Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kita berjumpa lagi bersama saya di Batuk dan bukan dunia gaib. Baik kawan-kawan semua yang jauh di sana, kita mau mendatangi suatu tempat yang konon katanya di sini banyak laporan warga-warga sekitar. Di sini ada kolam atau danau dan di sana ada gedung peninggalan Belanda yang konon katanya sering mengganggu pekerja di sini. Apakah itu mitos? Apakah nyata? Baiklah kawan-kawan, kita menuju ke lokasi. Ayo. Tahan kawan. Nampaknya kita di sini disambut dengan penunggu yang ada di sekitar danau-danau sini, dan saya di sini akan mencoba untuk membuktikan apakah di sini ada benda-benda atau gimana ya. Baik kawan, periksa dulu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Perhatikan kawan. Hadir. Hadir. Baik kawan, kita mendapatkan sesuatu di sini. Ini mustika wijil korma, iya, dan ini sangat langka di dunia. Baik kawan, coba simpan dulu, bro. Baik, jangan lupa kawan-kawan, itu benda-benda yang sangat langka di dunia ini, dan itu suatu peninggalan zaman dahulu. Dan jangan lupa kawan, ini spesial sekali malam ini, masih di bukan dunia gaib. Yuk, kita menuju ke lokasi yang berikutnya. Atis. Suasananya mulai agak-agak panas ini kawan. Dan di sini penuh dengan pekarangan. Di sini ada danau-danau. Dan jangan lupa subscribe, like, dan share. Tekan tombol loncengnya ya. Baik kawan, di tempat ini ada segerombolan pohon bambu kuning. Kalau bahasa apa ya, sananya itu bambu apa itu namanya ya? Apa itu kawan? Bambu apa itu? Bambu pring gading. Oh, pring gading. Dan nampaknya di sini ada aura-aura nih yang sangat menarik saya nih. Baik, kita coba lihat-lihat dulu ya. Ya. Baik kawan, kita coba akan membuktikan di sini saja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nampaknya sangat berat kali kawan. Sini kawan. Baik
kawan, apa yang kita dapat di sini. Allah Akbar. Ini sepertinya kayak apa ya? Mustika apa itu? Kiong. Kiong apa? Masa kiong warna biru ya? Tapi unik sekali nih kawan. Warnanya kok biru ya? Bagus sekali nih kawan. Jual nih mahal ya? Jangan. Bagaimana kawan? Mantap. Mantap punya dah. Masih dibuka Dunia gaib. Oke. Yuk kita lanjut lagi yuk. Simpan dulu ya. Ini ya. Iya, siap. Kumpulkan satu persatu. Baik kawan, kita mencoba menelusuri gedung yang konon katanya sering mengganggu pekerja-pekerja di sini. Apakah itu cuma mitos atau gimana gitu? Kita coba menelusuri di sana dulu. Padahal ini gedung masih layak pakai ya kawan ya? Iya. Dan di sini juga ada tulisan jadikan sampah lebih bermanfaat. Lumayan. Jadikan sampah. Assalamualaikum. Ini daerah mana ya, Ki Batuk? Ini nggak tahu nih, masih wilayah Indramayu. Ya, Coba kawan, lu liput dulu ke sana ya. Situasi di sini liput dulu. Kawan, di sini banyak sekali pepohonan rimbun. Apa tuh di belakang tadi tuh? Coba kawan, di belakang tadi tuh apa tuh namanya? Coba lihat terus. Nggak ada. Tuh, bayangan putih tuh. Kelihatan nggak? Dah, biarin aja. Paling cuma lewat doang. Ganggu enggak tuh? Enggak. Di sini kawan ada sebuah pohon ini. Dan pohon katanya di sini itu ada penunggunya katanya. Yang sering mengganggu pekerja-pekerja di sini sehingga gedung ini sayang sekali ya, sangat terbengkalai. Padahal ini aset yang sangat besar sekali. Dan kita akan mencoba membuktikan di sini apakah ada benda-benda yang sangat menarik saya nih. Baik kawan, perhatikan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Baik kawan, ini kayaknya trisula nih. Kalau nggak salah ini namanya trisula apa ya, saya lupa nih. Lupa saya ini trisula apa namanya ya. Udahlah, gampang, ini simpan aja dulu. Ayo kita sana yuk.
Ki, coba Ki di netralisir dulu Ki. Mana ini kawan yang satu lagi nih? Lari Ki, lari. Lari, kenapa lari? Tahu. Coba, sangat. Kru saya ada yang diganggu dan kita coba ke sana. Nampaknya di sini sangat menarik sekali. Baik kawan, kita coba pantau situasi di sini ya. Pantas saja kawan, teman saya tadi ada yang ganggu. Nampaknya di sini, aduh, merinding saya sendiri nih. Saya akan membuktikannya. Katanya di sini nih yang sering kali mengganggu pekerjaan di sini. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Hadir. Waduh, kukus apa ya? Waduh. Mepulak teman kukus. Tontolo. Baik kawan. Waduh, sangat saya tidak kuat kawan. Baik. Aduh, ayo kita kembali ke aduh. Assalamualaikum. Mantap, edisi nalar gaib 1 tahun. Mantap.